Mes pas m'y avaient amené un jour de grève. L'on m'avait dit l'endroit où le temps se repose, comme si le passé faisait une trêve, un lieu de communion, une métamorphose. C'était un après-midi d'un octobre brumeux. J'ai gravi le raidillon, la pente à lacets, un chemin à mules, caouteux et pierreux, s'ouvrant enfin sur l'esplanade au balconnet. L'envoûtement sur moi s'est posé, tel un culte, une dalle à poète, une porte occulte. C'est une langue de rocher, un parapet, oublié du monde, oublié du temps mauvais. La vieille église figée semblait en oubliance. On aurait dit pétrifiée, inondée de silence. Là, les beaux seigneurs ont frotté leurs cuirasses. Elle a vu tant d'humains que les années effacent. Dressée face au ciel, elle semble ne rien attendre. Son pignon lézardé qu'un lierre entrelace s'offre aux nus, au plus d'automne, sans même se défendre. Et même son clocher s'est tu, de guerre lasse. Mais quelle magie en cet endroit oublié! Les grands tilleuls dressant leurs branches dénudées, bordant l'escarpement de part et d'autre accrochés, ont vu passer les siècles et tomber les hommes usés. De vieilles initiales d'amoureux éperdus, jointes à des cœurs gravés déjà biscornus sur les troncs habillés de lichens tordus, qui formaient une voûte noueuse, maintenant nue. Une voûte, vous dis-je, jusqu'au bout du rocher. Au sol gisait un tapis de feuilles rousses. J'ai marché jusqu'au vieil oratoire, transporté, une antique chapelle couverte de mousse. Tant de prières à genoux, l'âme enflammée, les nuages sont passés, les ans succédés. Mais je vous dis qu'elle est toujours en résonance, les esprits hier encore, en pénitence. Et puis, comme une attirance, une folle guidance, presque malgré moi, mes pieds m'y ont amené. Ah, le vieux cimetière, faille intemporelle, là où se délitent les chimères charnelles. Il était accroché à flanc de roche. Je m'y suis dirigé dans une sainte approche. Les nuages pressés couraient vers le nord. J'y suis rentré, baissant les yeux, confiteor. Les premières gouttes de pluie tombaient sur les dalles. Le silence recouvrait les batailles des hommes. Mais que reste-t-il de vous, ombre médiévale? Les inscriptions éteintes, les pierres qui dorment. 2 angelots de porcelaine gisaient au sol, promis aux gelées hivernales, abandonnés. On aurait dit qu'ils cherchaient à prendre leur envol. 2 oiseaux blessés, regards fixes, ailes brisées. Ô trolls et fées, créatures que le soir libère, est-ce vrai que la nuit les pierres tombales gémissent, en ce lieu qui se prête tant à ce mystère? Mon âme se sentait maintenant complice. J'étais baigné de ressentis intemporels. Des ombres crépusculaires tombaient du ciel. Je suis redescendu, troublé par cet autel, ayant envie d'écrire mon âme sur une stèle. Maintenant, je sais que la rose n'a pas de pourquoi. Je n'ai pas gravé mes initiales au tronc noueux. Les papillons ne sont que de passage sous bois. J'ai appris l'essentiel, donner à tous d'être heureux.